Now. Kuule, ma, ma oleks ennem sellele haldurile linna sõitnud peaaegu. Ma oleks haldurile linna sõitnud peaaegu ennem. Vaata mingi kutke siin käib vaatama. See käis see kui siinene uskus. Vaata kui minu uskus midagi siin. Aga ma ei tea, kes on vaata see enda. Ja siin läks siis. Vaatan, läheb nagu su tuppa mingi siin tüüp. Aga ma näin, et kokkutad, siin ei vastanud, et läheb tuppa mingi pakk mingi varadele. Ma panin kressi selga, hüppan välja. Tuleb siit linda saada rääkida. Siis käis välja, et see on see haldur vaata. Okei. Ja ta käis siit otsima. Ma tahtsin haldur, et siit võtsin, et tuleb nii liigi appi, et tuleb siit maa suurema. Ma ei tea, et vaata võtsin. Võtama laptopsi juurde. Jõudu selgust 20. 20? Kus on 20? Jee, ma olen juuksed päris sessis. Oota, mis asi siin toimub? Nii. Näe, pool kiire kapke. Siin peab panema. Vist kätele vett. Peale. Muidu on. Ei, nii ei saa asja ajada. See on ikka päris
parem mitte pealage näidata, eriti siin on sellest asja ei saa. Sellest asja nii. Kammi ei ole siin kuskil. Kammi. Aa, nüüd tuleb meelde. Endisi mulle läheb kammi ja ma seda ei võtta vastu, et kui võtta. Vaatame, kes sellega. Ei, need ei haagi. Need ei haagi. Mis siin teed? Peasi, et need vennad, kes pidevalt niimoodi peegtees, need on mingid kahtlased. Et nii. See umbes see pea, kus ta siit läheb pooleks võtta. Ei saa, nii läheb jälle. Elektriteis. Siit natukene. Siit huuli vett. Kammiga eriti palju kammida ei tasugi. Enam kätega harjata on. Nii. Sai selle pihala ei korda. Nii. Kammiga sellepärast, et